Hei, cae dwi, mae Sianel Pimp wedi rhoi her arall i fi, sy'n golygu teithio i rai o ddinasoedd gorau Ewrop. Dro yma, mae'n dreoliad bach yn wahanol. Rhywle, efallai, fyddech chi ddim yn ystyried mynd. Dwi wedi cyrraedd Kiev, sydd prif ddinas yr Ukraine yn nwyrain Ewrop, a dwi'n aros fan hyn yn y Senator Apartments Maidan reit yng nghanol y ddinas. Wow, OK, that's that. Wow, beautiful. Ac am y tro cynta, yn y gyfres yma, mae dy fi rhyw fath o balcony sy'n cool gyda golygfa rili neis yn edrych dros y prif ddinas. Just dros y adeiladau yna, mae Independence Square, sef y prif sgwâr yng nghanol Kiev. Am fwy o wybodaeth am yr apartments yma, cliciwch ar y links o dan y fideo. Bod yn Kiev am cwpl o oriau erbyn hyn, a mae e'n le arbennig iawn. Ond y fori, dwi'n cael mynd i rywle sy'n wastad i ffasinato fi, a mae'n rywle hefyd fi really eisiau cymryd lluniau ohono. Y fori, dwi'n mynd i Chernobyl. Ar y chweched ar hugain o Ebrill 1986, chwythodd adweithydd rhif 4 yn y tomfa niwclea Chernobyl, a rhyddhau deunydd yn bylydrol i'r awyr tua 400 gwaith mwy newidiol na bom atomig Hiroshima. Oedd yr effeithiau mwg yn bylydrol i'w gweld mor bell a gogledd America a Chymru, a bu'n rhaid i dros 300,000 o bobl adael eu cartrefi sy'n golygu bod dinas Pripyat a'r ardal leol hyd heddi yn hollol wag ers y ffrwydred. Bwrda o Senator Apartments yng nghanol y dre. Mae rhyw hanedd i saith, sa'n siŵr os taw hwn oedd y syniad gorau fi erioed i cael. Mae'n eitha gynnar, ond mae'r bus yn dod cyn by hir a mynd yn ei rhyw 2 awr i'r gogledd o Kiev i Chernobyl. Hello. Hello. I'm Kai. I'm Maxim. Maxim, nice to meet you. Let's go. Dwi'n ar ffordd naw gyda Maxim o Solo East Travel, a fel chi siŵr o fod yn gallu gweld, so hwn yn hewl gyfforddus iawn i yrru arno. Ond mae'r cwmni wedi bod yn cynnal teithiau i Chernobyl ers 1990, felly mae'n deg i weid bod fi mewn dwylo saff, fi'n gobeithio. Now police trwyddo, dyn ni nawr yn yr exclusion zone. Current level of radiation 0.12 microsieverts per hour. But it doesn't mean this area is safe and clean. It just means that concentration of radio materials in this area is not that high to make influence on levels of radiation. Dwi'n newydd gorfod stopo unwaith eto ar gyfer checkpoint arall. Dyn ni nawr o fewn 10 km o'r nuclear reactor, a mae Maxim di mynd mewn i cofrestru ni unwaith eto gyda'r heddlu, a dyn ni gorfod arwyddo mwy o dogfennau. So dyn ni'n mynd yn agosach, a fi'n clywed y Geiger counter yn y car yn tican y mwy, yn agosach dyn ni'n mynd. Here it's a really contaminated area, it's not necessary to do it. Current radiation safe. Look, 0.23. Yeah. And now let's go. Just a step of rope. This here. Wow. Yeah. 20 times more, yeah? Almost 20 times more. So why is that so much there? Because of here over there, road was decontaminated. If you just do one step of rope, to the road, it drop down, look. Drops down, yeah? Just immediately. And then from just 5 foot, 6 foot there, and it goes up 20 times more. Yeah? Well, yeah. So now,
Let's go to the kindergarten. Okay. Dyma ein stop cynta ni ar y daith yma. Dyna ni wedi dod i Meithrinfa, sy'n o fewn y 10km exclusion zone. A mae'r Geiger counter wedi dechrau mynd yn wyllt. Oh, mae'r adeiladau, tyganau, ysgidiau, dillad a y gwlau fydd hyn, jyst i gael ei adael fel bod pawb jyst literally wedi drop o popeth a jyst i gadael yn syth. So mae Maxime wedi dod yn ni i fewn i'r 10km exclusion zone nawr, ac am y tro cyntaf, dyn ni yn gweld Reactor Reef 4, a Reactor Reef 4 oedd yr un oedd ei ffrwydro. We're directly in line of sight of Reactor number 4 now. Here it's still 2 something. It's comparable with that level that you have in flight. Now look, here, let's compare readings here, just in front on. Let's expect till it count, you need time to count. Let's expect half a minute. Let's put it here. And radiation level drop down here. Drop down loads. Yeah. Because of this structure monument block radiation, not completely. Yeah. It's like you're under umbrella. So be chi'n gweld tu ôl i fi yw'r sarcophagus maen nhw'n galw e. Rhyw fath o cragen allanol, plisgen allanol maen nhw'n mynd i sleido i fynd dros Reactor Reef 4, achos wrth gwrs mae ymbelydra dal really, i ddod mas ohono fe. A maen nhw fod i orffen hwnna erbyn diwedd y flwyddyn yma. So ydyn ni'n lwcus bod ni actually wedi dod adeg yma. Where are we going next? Next we're going to Pripyat. It was home for around 50,000 people. Nad oedd credu taw hwn oedd y brif stryd yn mynd mewn a mas o'r dinas. Drwch arno fe. Croeso i Pripyat. O gwmpas ni, mae dyn ni loads o adeiladau gwahanol, adeiladau, tai a fflatiau, gwestai. This is a supermarket. Supermarket, yeah. So restaurant, culture center, yeah. And hotel. A gwesti dro fyna? Look, trees growing through the stairs, yeah? Through the concrete. Ni nawr yn mynd draw i'r ffair, falle y lleoliad mwyaf enwog o'r lluniau mae pawb yn nabod, Chernobyl a Pripyat. So fi'n rili edrych mlaen i fynd draw na ac ymlaen lluniau. Fi dal methu credu oedd 50,000 o bobl yn byw yn y ddinas yma. A tan i fi gyrraedd, o'n i ddim yn sylweddoli pa mor fawr oedd Pripyat. Ac lot o pobl yn ystyried a meddwl am Chernobyl, am yr atomfa. Ond dim gymaint o bobl yn meddwl am yr actual dinas wrth ochr e. So, dyn ni wedi cyrraedd yr ardal chwaraeo nawr. Dyna lle mae'r pwll nofio yr ysgol. A unwaith eto, mae natur jyst i cymryd dros yr adeiladau yma. Gwyllnofio. Ymlaen i'r ysgol nawr. Fi yma nawr yn un o'r ysgolion yn Pripyat. Mae yna 5 ohonyn nhw, a fi wedi dod i ysgol rhif 3, a yna 1,000 o blant yn astudio yn yr ysgol yma. A dyma'r ffreitir gyda 1,000 o mygydau nwy ar y llawr fan hyn. Dim byd i wneud gyda'r atomfa yn Chernobyl. Oedd hwn ar gyfer y rhyfel oer a'r plant a'r ysgolion a'r gwlad yn poeni bod America yn mynd i ymosod gyda arfau niwclear. Oh. Dyma un o'r stafellau dosbarth yn yr ysgol. A falle yr esiampl orau fi wedi gweld hyn
o sut oedd pawb yn yr ysgol a phawb yn Pripyat a Chernobyl jyst gorfod gadael eu stuff nhw a mynd yn syth. Mae yna llyfrau dosbarth, llyfrau plant gyda gwaith dosbarth nhw dal ar agor ar eu desgu nhw gyda llaw ysgrifau nhw fel oedd nhw wedi sgwennu ar y diwrnod oedd nhw gorfod gadael. Mae'n rhoi ias al ynghefni os fi'n onest. So dwi yn yr ardal nawr lle oedd trigolion y ddinas yn byw a dwi wedi cael yn amgylchynu gan fflatiau, apartment blocks yma, lle oedd pawb yn byw. Be sydd wedi taro fi am Pripyat yw y tawelwch yn amlwg sneb yn byw yma, ond fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, a deafening silence, mae fe'n eitha anhygoel. Sôn i chi tipyn am y miloedd o bobl oedd yn gadael Pripyat er mwyn dianc o'r ymbelydredd, ond dwi ddim wedi cael cyfle eto i sôn i chi am y bobl arbennig na oedd yn mynd mewn i'r atomfa i diffodd y fflamau. Dyma gofeb enwog o'r enw To Those That Saved the World i gofio am y dynion tan o Chernobyl ath mewn i'r atomfa rhif 4 i diffodd y fflamau. Dyn ni wedi gorffen yn Pripyat nawr, fi'n really hapus gyda llunio fi wedi cymryd, ond mae yna un lleoliad arall ar y daith yma, a mae hwnna draw i weld y radar yn cael ei ddefnyddio gan yr undeb Sofietaidd yn y Rhyfel Oer. On the maps, this military object was mapped as summer camp for children. And it's still on our modern map, it's mapped like summer camp, but defunct yeah, summer camp. Yeah. It was quite a secret place. The pure purpose of this radar was just to detect potential missiles coming from right. America. Right. Mae'n amhosib i fi ffitio'r holl radar i fewn i'r shot yma. Mae e mor fawr. Ond beth sy'n hefyd yn anhygoel amdano fe hefyd yw'r ffaith bod wedi cael ei ddylunio ar ddechrau'r 70au heb cyfrifiadur. Wel, dyna ni. Fy niwrnod yn Chernobyl a'r Exclusion Zone wedi dod i ben. Dyna ni ar y ffordd nôl i Kiev nawr. Mae e wedi bod yn y goriad llygad heddi o gwmpas yr Exclusion Zone. Fi really wedi dysgu lot am un o'r digwyddiadau mwyaf yr ygeinfed ganrif. Wel, yn sicr yr ail hanner yr ygeinfed ganrif. Maxi, thank you very much for taking me around the Exclusion Zone. Thank you, but it's not finished yet. Oh. We need to go through a special journey style on the border, also a special gate to be checked on contamination. Yeah. And when we are sure that you are not contaminated, we are not contaminated, we must go, it's finished. But so now it's still not finished. So what happens if I am contaminated? If you're contaminated, you have three options. Option number one, clean yourself. Right. Or second option, leave your contaminated clothes or luggage or shoes. And last option, stay here in the zone with your contaminated clothes, luggage or shoes. Okay. Well, let's just hope I'm not contaminated. Please follow me. Same procedure like on the last checkpoint. Same like on previous checkpoint. And just like that, yeah? Yeah, put things in the vehicle. Am I clear? Am fwy o fanylion ynglyn â lle es i, cliciwch ar y links o dan y fideo. Cofiwch hefyd i danysgrifio ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook. Yeah, you can go. Diolch beth.